The wine of your kisses have I sipped, my love, and in the folds of your caresses have I dwelt. The fathomless smile of your eyes has made me prostrate myself at your feet. The sound of your voice has made the strings of my heart shiver in delightful harmony. What good! Is this sweetness if I am bound and tangled in the web of your love? Let loose these bonds. Let me be free. Love me no more. Be aloof of this madness. And then see if I can love just as fervently. Entre la penumbra de los cielos oscurecidos veo el sol saliendo, iluminando mi alma, que tanto sufre por la humanidad. El oscuro cielo gris solo mostrando su color gris, pero yo, mirando a través de todo, veo rayos brillantes. La luz me llena y yo, con mi brazo alrededor de su cuello, podría decir... Brilla y sube más alto aún para que todos puedan ver. Mi vida no es nada, ni negra, ni blanca, ni gris. Y a veces me pregunto, ¿de qué trata todo esto? En la luz incolora, la respuesta surge ante mí. Yo soy los rayos manifestados por el sol. En este calor, Donde el uno y el otro Amidst the gloom of darkened skies, I see the sun rising, enlightening my soul that suffers so much for mankind. The dark gray sky can only show its grayness, but I, peering through it all, see brightening rays. The light fills me, and I, with my arm around its neck, could say, Shine on and rise higher still, so all can see. My life is naught, neither black, nor white, nor grey. And sometimes I wonder what this is all about. In colourless light, the answer dawns upon me. I am the rays manifested by the sun. In the heat, we reside within each other. Soy tu padre, madre, amigo, hijo e hija. Soy la creación profundamente enterrada dentro de ti. Responde de cualquier manera que puedas. Pues el amor soy. Entrégate de la forma que desees. Nunca te lo ordenaré. Puedes exigirme cualquier cosa para tus necesidades. Será tuyo. Te lo daré con una flor en la mano. Busca a tu padre, madre, hija o hijo, amante o amado. Solo encontrarás eso en la métrica compuesta de tu mente. Placer o oh dolor, avalanchas, ventisca o oh lluvia, la fragancia de la flor que brindo te sostendrá. He cumplido mi promesa. He venido de nuevo. I am your father, mother, friend, son and daughter. I am the creation. Buried deep down within you. Respond in whichever way you can, for love I am. Give in whichever way you want, I will never command. You can demand anything from me for your needs, it shall be yours. I will give it with a flower in my hand. Seek you, father, mother, daughter, or son. Lover or beloved, you'll find only that in your mind's composed meter. Pleasure or pain, avalanches, blizzard or rain, the fragrance of my flower that I give will sustain you. I have kept my promise. I have come again. Y crees que Él va y viene. Eso puede parecer así, pero siempre está contigo. Por siempre. Porque nunca viene y nunca se va. Porque Él está ahí, siempre contigo. Todo el tiempo y para siempre. Que pueda estar siempre embriagado por el deleite del amor. Porque en esta intoxicación... Pierdo toda vista del mundo que me rodea, sintiendo el gozo de tu amor. Así que déjame estar borracho por siempre, porque en esta ebriedad estarás ahí conmigo, como mío y el mío, y nos encontraremos divinos, el uno al otro, porque la embriaguez es olvidar el mundo y estar contigo. Estás bien así. Cuando el mundo se olvida, tanto que queda fuera de nuestra vista, el amor brota y permanecemos en los brazos del otro para saber que no hay daño, olvidando el mundo, incluso aunque sea por un poco de luz momentánea. And you think I come and go. That might be seemingly so, but I am always with you forever. For I never come and I never go. For I am there always with you all the time and forever. Let me always be intoxicated in love's delight. For in that intoxication, I lose all sight of the world around me. I feel your love's delight. So let me be drunk forever and ever. For in this drunkenness, you will be there with me, as me and mine, and we will find each other divine. For drunkenness is to forget the world and be with you. Is that all right? When the world is forgotten, love wells up, so much which is beyond our sight. And we abide in each other's arms to know there is no harm, forgetting the world, even for a little momentary light. Mi corazón se llena en el ardiente éxtasis del amor. Entonces llega la frescura, que para mí es también su deseo, ardiendo entre el calor y la calma en el frío. Encuentro que no soy ni lo uno ni lo otro, y esta es la forma en que el amor puede desplegarse. Mientras toco mi laúd entre la totalidad y lo relativo, ¿qué relaciones son esas para comparar? Y yo comparto lo mejor de los dos, hermanas o hermanos, solo para cuidarse, porque la chispa divina que eres tú está también en mí, por momentos tan inquietante. Ven y baila. Y déjate perder por la música de mi laúd. No te quedes mudo, sino que toca la flauta del amor. Eso es todo lo que te he enseñado: a abrir el corazón, combinar el absoluto en tu mundo, lo que es el amor que viene de los cielos. El amor siempre está ahí. Conoce esto ahora. Conoce esto. El objetivo es inútil sin la flecha y el arco. Ante esto nos inclinamos. My heart wells up in the burning ecstasy of love. Then the coolness comes, which to me is also its desire, burning between the hot. And the calm in the cold, I find I am neither. Either. This is the way love can unfold. As I play my lute between the totality and the relative, what relations are those to compare? And I share the best of both, sisters or brothers, just to care for the divine spark which is you. Is too in me at times so restive. Come along and dance and lose yourself in the music of my lute. Do not remain mute, but blow the flute of love, which is all I have taught you to open the heart, to mix the absolute into your world, which is love from above. The love is always there. Know this now. Know the target is useless without the arrow and bow. To this we bow. Si el amor es esto, y, el, y lo que está en esto es amor, porque mi corazón es tan débil, porque tiemblo. Con pasos vacilantes me acerco al templo, pasos de pisadas vacilantes sobre pasos de ladrillos y piedra. No sientas el camino sinuoso, porque esto, ello es. El ladrillo, la piedra, el tú, el yo. Todo esto, todo esto, todo esto, ello es trasciende nuevamente a las nieblas del vestíbulo de la noche. Levantarse, sentir y caer en el ensueño perfecto de la aurora. Conocer la unidad más allá de la mente y también del amor mundano. Entonces la cognición surge de las cubiertas cambiantes y de las corrientes interminables. Pregúntate entonces, ¿es la plenitud? Solo un sueño. Entonces, este encuentro del más allá del que hablas, ¿por qué molestarse ahora del cuándo y el por qué de su presencia? Entiende. Y sé consciente de las cosas de las que hablo. Los rayos de luz y las cortinas funcionan, pero para cerrarse, el juego ha terminado. A la carne regresaste. Piensa ahora en mí como el más allá. Conozco la necesidad. Son reales los seres mundanos. Nunca investigues el esquema de las cosas, de ti y de mí, si aún así estos ojos, en un momento, me dicen lo que es y lo que era. El significado de la eternidad, de la infinidad, de la infinitud. No consideres el más allá, sino más bien el aquí y el ahora. If love is this and the is in this is love, why is my heart so faint? Why do I tremble? With wavering steps, I approach the temple. Steps of faltering feet on steps of bricks and stone feel not the winding path, for this is it. The brick, the stone, the you, the I, this all, this all is it. Transcend again through mists of evening's bower, to rise, to feel and fall in dawn's perfect dream, to know of oneness beyond mind and also worldly love. Then cognition comes of changing cloaks and unending streams. Ask yourself then is fulfillment. But a dream? Then this meeting of the beyond of which you talk. Why bother now of the when and why you were there? Understand and be aware of the things I speak of. Spotlight beams, curtains part, but to close, plays over. To flesh you returned. Now think of me as the beyond. I know the need. I know the need. Real are worldly beings. Never inquire into the scheme of things, of you and I. Yet these eyes, in a moment's glimpse, tell me of what is and what was. The meaning of eternity, of infinity. Consider not the beyond, but rather the here and now. Ha sido una vida dura, cavando la tierra. ¿A quién le importa saber lo seca que estaba? Mi espalda rota. Llevando cubos de agua. Ya soy viejo. Los árboles son muy jóvenes y dan flores. Me consuelo en la belleza de las flores, que se divierten en el viento sin saber que el jardinero, con amor y tierno cuidado, las alimentó y ahora se sienta en la esquina, olvidado y triste. Observo el sol, el viento y las nubes flotando. Todo padre anhela una pequeña sonrisa por su trabajo. Cabé con mis manos desnudas plantando cada semilla con amor. A ellas no les importa. Me siento en el rincón, olvidado y triste. No puedes recordar cuando eras una hierba de tallo tierno. Las lluvias nunca llegaron y todas las oraciones fueron en vano. Lloré y lloré para que las lágrimas vinieran y te alimentaran. Ahora eres fuerte y no se te ocurre cuidar al jardinero sentado en la esquina. Olvidado y triste las manos cubiertas de estiércol y el olor apestado en mi ropa. Pero tenías que crecer. Sé que el juego de la vida es trabajo. Apartado estoy ahora, como se si aparta una manzana podrida. Aquí sentado con los huesos rotos. olvidado triste it was a hard life, this, digging the ground; who cares to know how parched it was? my back is broken, carrying the water pails; i am old, the trees so young, bearing blossoms; i console myself in the beauty of the flowers; they frolic in the wind. But do not know that the gardener with love and tender care nurtured them, now sits in the corner, forgotten and forlorn. I watch the sun and wind and clouds floating by. Every father craves a little smile for his labor. I dug with bare hands, planting each seed lovingly. They do not care. I sit in the corner, forgotten and forlorn. Can't you remember when you were a seedling? The rains never came, and all the prayers were in vain. I cried and cried so tears would come and feed you. Now you are strong and couldn't care for the gardener, sitting in the corner, forgotten. And forlorn. Hands were covered with manure and stink filled my clothes, but you had to grow. I know the play of life is work. Discarded am I as a rotten apple is. Now I sit with broken bones, forgotten and forlorn. Oh mi Señor, ¿por qué tu pueblo me pide que le desvele los misterios de la muerte? ¿Qué debo decirles? Yo, que no conozco vida ni muerte, ¿qué debo decirles? Tus escrituras hablan de espirales que se forman y explotan. Pero ¿qué puedo decir? a las que tienen los senos henchidos al amamentar a un bebé, a un marido que ya no volverá, el dolor agonizante de una mujer, de un padre que pierde a su hijo. Señor, ¿qué debo decirles para darles esperanza? La muerte viene, la muerte se va, la muerte no es más que la vida. ¿Cómo les explico que la vida no es más que la muerte. Soy tu hijo. No permitas que tu hijo llore. Solo puedo rendirme a tu cuidado. Les llevo a la orilla del mar y les señalo las olas que suben y bajan. No lo entiendo. Oh, my Lord, why do your people ask me to fathom the mysteries of death? What must I say to them, I that know of no life nor death? What must I tell them? Your scriptures talk of bubbles forming and bursting, but what can I say to them whose breasts heave to suckle a babe, a husband's going not to come back? A woman's agonizing pain, a father losing his son. Lord, what must I say to give hope? Death comes, death goes. Death is but life. How do I explain to them life is but death? I am your son. See you not your son weeping? I can only surrender to your keeping. I take them to the seashore and point, to the waves rising and subsiding. They do not understand. Que mi amor se mida por lo dado y no por lo recibido. Pues si buscara ganancia, esta vida habría sido en vano. Ama entonces para perderte a ti mismo, te digo una y otra vez, porque el dador solo puede dar como las nubes cuando se dispersan en la lluvia. Lleno y pleno como la lágrima en la mejilla de una doncella sin mancha, cuyos henchidos pechos exhalan para darlo todo, todo a su zagal. La ruborizada novia no puede sonrojarse más. El trigo se convierte en un grano enharinado. La dulzura del azúcar proviene de la entrega aplastada de la caña. Que mi amor se mida por lo dado y no por lo recibido, al igual que las flores su fragancia dan. Déjame cantar por siempre. Esta Let my love be measured by giving and not by gain, for if gain I sought, this life lived would be in vain. Love then, yourself to lose, I say again and again, for the giver can only give as clouds burst with rain. Filled and full, as a teardrop on a maiden cheek without stain, for heaving breasts heave, but to give all, all to her swain. The blushing bride can blush no more. Wheat becomes flowered grain. The sweetness of the sugar comes from crushed giving of the cane. Let my love be measured by giving and not by gain, for flowers too their fragrance give. Let me sing forever this refrain. Alados pájaros del tiempo vuelan al sol naciente y vuelven al ocaso. Un largo viaje parece para llegar de nuevo al punto de partida. Alados pájaros, criaturas del tiempo, volad. Yo, que estoy por siempre quieto, sé de ningún comienzo, ni final, ni vuelo, ni viaje. Tú, con las alas extendidas, midiendo el cielo, rápido y lento, lento y rápido, sonriendo al caracol sin alas, que atesora la tierra, ambos en la bruma o en la tierra, ambos en movimiento. Yo, que estoy por siempre quieto, sé de ninguna medida, ni movimiento, ni hacer o deshacer. Desconcertado en sus desmesuradas alas, él sin alas también encadenados por los surcos del aire y la tierra, del movimiento, se lanzó y giró y se prendió fuego. Aparentemente tan nuevo. Volar, volar, volar. Seguir adelante. Volar a través de muchas vidas y muertes. Y nacimientos y vidas, y vidas y muertes. Yo, que estoy por siempre quieto, sé de ningún aire, ni tierra, ni vida, ni muerte. Y aún así, siempre, eternamente nuevo. Winged Birds of Time, fly on. Fly to the rising sun and turning back at dusk. A long journey it seems to reach back to the starting point. Winged birds, time's creatures, fly on. I that am forever still know of no journey start, nor end, nor flight. You, outspanning wings, measuring the sky, swift and slow, slow and swift, smiling at the wingless snail treasuring earth, both in smog or dirt, in motion bound. I that am forever still, know of no measure. Nor motion, neither doings, undoing. Bewildered you in your wingedness, in the wingless too, chained by grooves of motions, air and earth, tossed and twirled and set afire, seemingly so new, to fly on, to plod on. Through many a life and birth. I that am forever still, know of no air, nor earth, nor life, or death, still ever new. Es como si de una profunda languidez. De una promesa olvidada, tú te levantarás, Moini, ondulando lentamente, luego cobrando vida rápidamente y remoloneando alocadamente en nubes brillantes de seda de arco iris. Contemplo tu belleza y tus tentadores ojos. Eso habla palabras de un encanto. Desconcertante. Tus brazos y manos fluyen en el aire y tus tobillos tintinean en rítmicos latidos. Tu cabeza se mueve de un lado a otro y el aleteo de las pestañas se me ofrece a mí. ¿Qué eres, Moini? ¿De dónde vienes? para hacer que ponga mi reino de votos a tus pies. Ah, hermosa, esto debe ser un sueño de otro mundo, tu mundo, o te has desviado de él hacia el mío. Tu cuerpo se balancea, mis emociones se balancean en pasiones ensimismadas. Oh, tentadora, mi ascetismo se deshace en pedazos una niebla de devoción envuelve tus miembros revoltosos echando una sombra de pasión sobre mis años de penalidades estoy perdido en la lascivia it is as if from a deep languor of a promise forgotten Doth thou rise, Mohini, undulating slowly, then coming quickly to life, and swirling madly into bright clouds of rainbow silk? I behold thy beauty and inviting eyes that speaketh words of mystifying charm. Thy arms and hands floweth in air. And thy ankle bells tinkle in rhythmic beats. Thy head moving from side to side and eyelashes fluttering offers thyself to me. Who art thou, Mohini? From where comest thou to make me lay my kingdom of vows at thy feet? Ah, fair one it must be a dream of another world, thy world, or hast thou drifted from it to mine? thy body sways, my emotions sway in selfish passions. ah, oh, temptress, my asceticism crumbles to dust, a mist of devotion shrouds thy writhing limbs. Casting a shadow of passion over my years of penance. I am lost in lust.